Jesusmanta de Olivos nisqa chay templomantataj tukuy llajtamanta nispa yachachispa kasqanku chay chanta fariseos apasqanku uj warmita jap'iytawan adulteriopi kasqanta chanta chay leypi nej kasqa chay Moisés leypi qhelqasqa kasqa de que chay warmiskuna adulterio ruwanku chay chayta ch'anqaykunankupaj chanta Jesusman ñawpajman apasqankumanta nisqa imatataj ruwasqayku kay warmita chanta pay qhelqallasqa pampapi deditonwan chanta chay pay nisqa kutichisqa imatataj ruwasqayku noqayku kay warmiwan nispa ch'anqasqaykuchu nispa ma qankuna qankunapi icha mana juchaykichis kan chay ch'anqaychis nispa nisqa chanta nisqanmantari chay warmi chawpipi kashasqa chanta Jesuslla sapan chanta rikhurisqa imaraykuchus conciencianku acusaytawan paykunata chanta ripuy qallarisqanku chanta Jesús niraj jamushajtin warmi manachu ni pipis condenasunki nispa nisqa pay nisqa ni pipis Señor ni noqapis condenaykichu qan juchalliy amaña juchalliychu y ripuy nispa nisqa kaykama ñawrinchis tukuy palabrapis kay Bibliamanta palabran Dios tatajta chay palabra mana allin kusallachis kanman jina as uj pero Dios tata kasan qayllapi noqanchisman chanta Dios tata nejta chay gracianta chanta noqa ñawrispa Bibliata imatataj sientej kani entiendej kani imaynatachus iglesia nispa nisqa chay Biblia nisqa noqanchis juchasapas kasqanchista. Noqapis nej kani Señor perdonaway juchaykumanta nijoj kani chay kakitapis chay poqoyninta. Karqanku ancianos, pastores nisqa sonqoypi karqapuni chay duda nisqa. Nejpuni kayku juchaykumanta perdonawaykuta. Kay ñawrispa kay Bibliata Señor Jesús jamusqa juchanchismanta rescatanawaykupaj nispa nisqa. Entiendej kayku juchayku mayllasqaña kasqanta, perdonasqaña kasqanta. Noqa karqani uj profesor escuela dominical nisqa chaymanta chanta tan ujchachakuspa karqayku chay escuelapi dominicalpi chanta noqa chaypi parlaspa karqani chanta nerqani imaynatataj chay juchaymanta mayllasqa pampachasqa kasqayta yachayman karqa nispa. Chanta mancharikuspa karqayku sut'inmantapuni noqapis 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 nispa. Chay uj tiempito pasasqanmantaña chanta rejsispa chayta parlaspa chay pastorpis nerqa ajina juchasapa kasqanta. Chantas chaypi nisqa noqa juchasapa kasqayta y chantas allin mana allin ujina jina kaspa karqa. Chanta pastor nispa niwarqa pastor oqsoparqan castigasqa kanayki tiyan mana participanaykipaj Santa Cenapi. Imaniytataj munanki? Qan juchasapa juchasta ganaspa kanki, chanta mana Santa Cenapi mana Santa Cenata participay atiwajchu. Allin increíble jina kasqa, imarayku kasqa iskay warmi wawas pastorpata, paykuna estudiaspa kasqanku chay Daegu llajtapi. Paykuna chay Sonsan nisqamanta chay llajtamanta jamusqanku puñoj, chanta paykunapis mikhullasqankutaj. Chaymantari paykuna mana paykuna puriy atispa kankuman. Wawaykiri pastor kaykama deseaspa karqayku ninawaykuta. Chanta mana noqa nimatapis nerqanichu, imaraykuchus pay sientekuspa kanman. Chayrayku Bibliata ñawirisqaymantaña karqa cheqanmantapuni chay juchay perdonasqa kasqantaña. Chayta yacharqaniña Jesús wañusqa, acaso qhasichu wañurqa iglesiapi. Noqa nispa nisqani, noqa juchaymanta pampachasqaña kani, mayllasqaña kani juchaymanta, noqa kani justo. Y ajinata nejtiy, entonces k'alata qhawawaj kanku, parlaj kanku tukuy imaymanamanta. Chaymanta mana noqajta manchikuyniy karqachu, imaraykuchus chayjinamanta parlaspa kanku. Señor Jesús wañusqa juchanchisnejta, pay chanta resucitasqa 15 diamanta, chay achay cheqanmantapuni noqanchis cieloman rinanchis tiyan. Mañakuspa kanchis Señor Jesucristo sutinpi, ajinata mañakuspa karayku kay juchasapa allin ch'ichi. Ajinata noqa jap'ispa kaj kani. Chanta aswan tiempo claro, chanta astawan ñawirispa Bibliata, chay yawarnin cruzpi mana maylla atinman juchanchista karqa chay Jesús entonces fracasanman karqa. Chay wañuynin Señor Jesucristota, chay noqanchisnejta juchanchisnejta, ajinata atinchis riyta cieloman. Bibliapi nin Jesús wañusqanta noqanchis juchanchisnejta. Jesús wañun noqanchis juchanchisnejta. Ciertochu chay kanman juchanchis perdonasqa kasqanmantaña. Jesucristo wicharisqa cieloman. Chanta kasqa uj propósito Dios tatajta wañunanta cruzpi. Jesús wañusqa chay sut'inmantapuni parlashan juchanchis perdonasqaña kasqanta. Noqa rikusqaymanta, may ladollamantapis rikusqaymanta, noqa ñawirispa astawan astawan chay clarituman rich'akorqa. Ñawirispa kay Bibliata, Éxodo, Levítico nisqata. Chanta imaynatataj juchanchis chay sacerdote, imaynatataj chay imaynata chay juchata ruwaspa karqanku, imaynatacha juchanku perdonasqa kasqankutapis. Pillapis chay juchannejta apanan tiyan uj Uj animalituta jina wañuchinankupaj juchannejta chanta ñak'aspa ima chay yawarwan juchankumanta pampachasqa kananku tiyan. Ajinata parlaspa kan chay Levítico 4pi. Chanta churaspa chay ofrendaman makisninta chaypi pasachispa chanta wañuchispa chay holocaustoman churaspa chanta nin kaypi churanqa makinta chay umanman chay cabritojta chanta chay juchayta pasachisqaymanta chay makiynejta chay cabrito wañunan karqa. Chanta dedonwan churaspa kan chay yawarninta chay altar holocausto nisqapi kay Bibliapi ajinata parlaspa kasan noqanchis ñawrinchis kay Bibliata chay imaynata chay qhelqasqa kasan chay jucha Judamanta nisqa chay qhelqasqa kasan chay cincel de hierrowan nisqa. Chay juchan chay punta de diamante chay esculpisqa kasan nispa nin chay tabla sonqonpi chay qhelqasqa kasqa chay juchata chay tabla corazón sonqonchispi chay cuerno altarpi nin chay ñawpaj testamento entregaspa kan chay yawarninwan sonqonmanta chay juchanchisña kasqanmantaña chay cuernos altarmanta atipaspa kan chay yawarnin chay Jesús wañusqanmanta chay cruzpi chay completaspa chay juchanchisnejta chay Dios tata chaynejta chay noqanejta llank'aspa chayta experimentaspa karqani noqa chayta chay servicio militar kasaspa noqa kasarqa chaypi uj capitán chay base nisqa chay base comunicaciones nisqa chaypi kasallantaj chay base ROC nisqapi kasarqani. Chay ROC nisqa. Chay guerrata jatarichejtinku noqa chaypi kasarqani. Chaypi noqa yacharqani imaynatachus comunicación ruwanata Dios tata llank'aspa karqa allin jatunmanta. Noqa kaspa karqani chay promoción ROC nisqamanta noqayku karqayku kuraj tukuymantapis sapa sábado jamuspa karqa lavanayupaj chay soldados. Uj día noqa rerqani chay educación sala nisqapi chay Oxopar jamuspa kan imaraykutaj wajamuwanku noqa rerqani saludaspa karqani noqa kani noqa jamuspa kani imaynatachá wajachiwarqankichis chayman jina chanta uj oficial chay educacionmanta nispa nerqa Oxopar chaypi chukurikuy mana noqata imaynatas nerqa parlaspa karqa respetowan chanta pay parlaspa kawarqa tapurispa ima chaypi kasarqa uj oficial chaypi kasarqa chay basepi noqapis niraj jamusajtiy chay cuartelman allin creyente karqani chanta jamuspa cuartelman fumay qallarerqani ujyaytawan uj chay servicio kananpaj noqa Chay Dios Tata yanapaspa kawarqa chaypi. Chay capitán chanta karqa chay coronel chanta amigos tukuspa karqayku. Chay 15 watamanta noqaypata kapuwarqa llank'anaypaq chay obrampi evangelionejta. Uj día noqa tukuchinaypaq chay servicio militarta ima nispataq narqani ukhuypi. Kay Dios Tata kasan noqawan chay mayllamanpis rispa, mayk'ajllamanpis rispa, mayllamanpis maskha tiempotapis kawsaspa mayllamanpis rispa noqa kawsay atini. Chay promoción 311 sapa semana jamuspa karqayku chay karqayku chay primera promocionmanta tukuy karqanku. Chaypitaq servicio qallararqani ruwayta. Chay serviciopi chay basepi kaspa askha karqanku chay miembros chay waj basemanta chay kasqa chay aswan jatun mana noqa cuartelta saqey munarqanichu chay kusisqa kasarqani chay servicio militarpi noqa kani ni pipis chay perdonankumanta huchaykumanta noqa parlaspa karqani Dios Tata yanapaspa. Chanta tukuy iglesiamanta chay Coreamanta nispa narqanku huchasapas kasqaykuta. Mana kapuwarqachu chay sentido Jesús wañusqa huchaykunajta pay perdonasqa huchaykuta pay mana ni hayk'aj huchaykumanta yuyarikunñachu. Chay servicio militarpi mana noqa munarqanichu chay servicio militarmanta. Chanta tukuchispa chay chanta noqa casarakusqani chay ratupi. Chanta chay uj día chay orfanatorioman risqaymanta chayman risqaymanta director kasqa sumaqta hamuspa kankichis nispa narqa. Señor director chay 17 watasta pasasqanmanta lluqsinaykuta nispa. Chay mundo allin salvaje imaynatataq paykuna ruwankuman imatataq ruwankuman paykuna lluqsiqtin. Chanta qan encargawanki paykunaman chay uj semanamanta chay noqa yachachispa kasaq chay fe nisqata. Chanta piensaspa askha largo tiempotupi aya ruwaychis. Chanta yachachispa karqa kay warmi Señor munakuwan nispa. Chanta noqa parlaspa chay evangeliota pastor chaypi kasarqa último asientopi qillqaspa chay tukuyta. Chanta chay almuerzota tukuy sunqunwan chanta tukuyta repis predicasqanku evangeliota chanta predicallasqankuta chanta rispa kasqayku wasinman. Chay 4 kilómetros kasqan chayman mana warmi mas allin puriqchu karupi kaspa kasarqa. Chanta kasarqanku allin kusisqas allin agradecesqa chanta sientekuspa karqani. Chantari noqaykuqta kapuwarqa uj concierto musical nisqa. Chay colegio Quinchón nisqamanta noqa riqsini chayta nispa. Imaynatataq qan riqsinki pastor Sun Chuli chay director kasqa chay lugarmanta ichari. Pay kasqa uj director chay orfanatomanta. Chay guerra Coreamanta askhas kasqanku, askha runas wañuspa kasqanku, askha orfanatorios nisqa karqa. Pastor Soon-Cheol Lee orfanatoriota qallarisqa chay huerfanos qallarisqanku jatun yachanta astawan kachaspa escuelaman astawan facil apamunanku chay escuelamanta chay orfanatorioman chay wajkunapis chay orfanatorio nisqamanta cambiaspa kasqanku chay escuelastapis. Chanta allin maravilloso kasqa imaynatachus chay proceso evangelizacionmanta allin agradecesqa sientekurqani. Chay kasqa eneropi chay ñawpaqmanta chay eneropi chay iglesia Toshun nisqapi chaypi discutinayku karqa parlanayku karqa iskay runas amusqanku noqata mask'anawankupaq paykuna imanasqankutaq chay Universidad Kim Chaek nisqapi paykuna jamurqanku. Noqa munarqani uj universidadta rantiyta mana atiykuchu waj universidad munarqani rantiyta uj universidadta chanta nispa nirqani miembrosta iglesiamanta chaypi munani hermanos yanapanaykuta noqa uj chhikanta necesitaspa kani chanta hermanos tantasqanku askha chanta chay director chay Kim Chaek nisqamanta mask'aspa kawarqa noqata mana yacharqanichu noqa encargasqa kawaychis chay universidadmanta chanta tantaspa karqayku kunan chay gira de maravillas nisqatapis pero chanta paykuna convertispa karqayku uj directivopi noqa chay directivopi kaspa noqa kani uj pastor nispa chanta chaypi cambiasqa mayqentaq aswan serio chay problema Coreapi warmi wawas manaña munankuchu chay eventos wawas waqanku kaypipis qankuna rikhunkichis ichari noqa chaytapis ruway qallarini askha dificultades tiyan chay Dios tataqa tukuy imata yanapaspa kawayku. Noqa chaypi chanta tantakuspa ujchachakuspa kayku chanta chay reunionpi año nuevopichu kaspa karqayku kunan kasqanchis chay Navidad chanta año nuevoman yaykusunchis askha runas solicitaspa karqanku chay Universidad Kim Chaek nisqaman. Tukuy misionerosman invitaspa karqanchis chay mundo ukhupi. Ujmanta uj kanman chay universidadman kachaspa kawayku. Askha kaspa kankuman. Ciudadpi imamantaj dedicakuspa kanku chay directivos? Nispa niwanqanku uj mensualidadta mashkhatachus pagaspa kawarqanku sueldoypis kapuwan chay k'alitunta chay señor nisqapi chay tukuy imapis junt'akuspa kan. Chay ocasión nisqapi rispa kasqanku tukuy yachachispa kasqayku chay formación mentalidad nisqapi chay evangeliota chay universidades fracasashankuña imaraychus mana kapunchu estudiantes. Chanta nerqani misionerota kachamunanta tukuy mundomantapis kay wasa jamojtin mil jina jamonqanku universidad allin famoso chay universidad Kim Jong nisqamanta askha llajtasmanta askha runas gustaspa kanku Corea aunque gustallantaj Estados Unidospis pero askha runas gustallankutaj kay Corea llajtata chanta cambiaspa kallankutaj allin sumaj chay. Chanta chay sutiy kapuspi mana nimatapis ruwanichu mañawanku chay directivos chay rinaypaj Seulman parlaspa kayku chay administración chay universidadmanta kunan allin sumaj kasan kay universidad kay mundo ukhumanta allin difícil karqa mana estudiantes karqachu pero allin askha chay milmantapis pasaspaña kan jamunankuta. Chay hermano jamuspa kan risunman yurpasunchis nispa niyku. Dios tata compañawaspa kayku tukuy imaymana ruwanaykupi noqaykupi. Kunan noqaypata edadniyuqña kani. Noqa tukuy kawsayniypi Dios tata tukuy campañasta ruwaspa Dios tata yanapaspa kawan. Tukuy iglesia pública chay niwayku iglesia secta nispa pero paykuna kanku sina sectas. Chay Señor Jesús munakuwanchis mana kanchu chay sectas paykunanejta Señor Jesús negaspa kasanku cruzninta Dios tatajta. Tukuypis allin sumajmanta kaspa kasan. Mana allin yachanichu chay administración, pero hermano jamuspa sumajta ruwaspa kan. Chay universidad Kim Jong nisqa allin sumaj mejor tukuy mundomantapis kunan. Chay americanos mas yachankuchu kay universidad Kim Jong nisqamanta. Estados Unidos waj llajtasta rejsispa kanku Estados Unidos rejsin imaraykuchus Estados Unidospi tiyan sumaj universidades, Quinchón nisqa llajtamanta allin sumaj universidad tiyan Estados Unidospi. Nimatapis ruwanchejchu, pero chanta jap'ispaña chay salvacionta, chay ñawarisqanchismantaña kay Bibliata, noqa kaspa kasarqani iglesiapi chay Sonsan nisqapi. Pastor nispa niwarqa, nispa nerqa juchasapa kasqanta, pay juchayoj kasqanta, kay juchasapa ch'ichi Jesuspa sutinpi, pero Señor mana uyarinchu oracionninta chay juchasapa. Incluso tiyapun allin sut'aymanta mana yachanichu chay waj runas diasta kaspa kanku iglesiapi qhalito tukuypi sapiqaspa kanku sut'inmanta yachaspa ima kanku juchanku pampachasqa kasqankuta chanta Jesuswan khuska purinku. Chayrayku rikunchis imaynatachus Señor Jesús kawsaspa kasan llank'aspa kan jucha imallapis kachun chay negocio ruwaspa Señor Jesús yanapaspa kawanchis chanta kay aswan sumajta valespa kan. Astawan piensarikunchis chay aswan sumaj. Chay Señor Jesús hamuspa kay jallp'apataman pay wañuspa kan cruzpi crucificasqa wañuspa kan. Chay misión Señor Jesuspata. Jesús wañuspa kasqa crucificasqa. Chay juchanchisnajtata pay llimphuchasqa kasqa tukuy juchanchista pillapis kasqanta. Pillapis trataspa kanchis, sufrispa kanchis tukuynismantapis, pero Dios tata pasachispa kan tukuy juchanchista Jesucristoman. Chayrayku kay Bibliapi nin kay Cordero Dios tatajta qhachispa kan juchanta Jesucristojta. Señor perdonaspa kay juchayta nispa ama niychischu ajinata Dios tata pasachispa kan juchanchista Jesusman. Chayraykutaq paywan chay juchanchista pagananrayku pay chaqaymantapuni mayllaspa kan juchanchista. Mana ni noqanchispata juchanchista mayllaspa kan arrepientekuspatapis kan pay confesakuspapis kan, pero mana atinkuchu juchankuta sumajta pichayta. Mana noqanchisqa juchanchistaqa procurananchischu tiyan. Creenanchis tiyan pay juchanchista llimphuchasqantaña chayta creenanchis tiyan. Ashkha pastores kay Coreapi ima ninkutaq kay oracionninkupi kay juchasapa oraspa kanchis Jesucristo sutinpi. Señor Jesucristo astawan chay molestan pay crucificakuspa kasqa chanta pay castigota jap'ispa kan juchanchista mayllanña chanta sentido tiyapunchu chay niyta munan Jesucristota salvacionninchis jina noqanchispata juchanchista perdonasqanña nin pay juchanchista ama qankuna piensasqaykichistaqa churaychischu. Picha juchata ruwanchis chay karunchisqaña kanchis Jesusmanta. Chay redención Jesucristo niqta munaqkuna tiyapan uj tapurikuy noqaypata. Pitaj justificasqaña chay Jesucristoj graciannejta? Chay Seolmantachu, chay América llajtamantachu? Mana, mana. Bibliapi nin tukuy. Tukuy noqanchis huchapi kasqanchis, chanta karunchasqaña kasqanchis Diospatamanta, chay hucha nejta. Tukuy noqanchis huchata ruwasqanku mana atinchischu jap'iyta chay glorianta Señorpata. Chanta huchanchis perdonasqa kananpaj kachamusqa Señor Jesucristota. Chanta noqanchista gratislla justificasqanchis graciannejta. Chay redención nejta chay Jesucristo, Jesucristopi. Yacha uyarejkunapitaj chay justificado nisqa tukuy. Alito, tukuy huchapi kasqanku, chanta karunchasqaña kasqanku hanaq pachamanta, gloriamanta Diostajta. Chay justificasqanchikmi, chay graciannejta, chay Jesucristo pampachawasqanchis, cheqan runataña ruwasqanchis Jesucristo nejta noqanchis kanchis cheqan runasña. Uyarejkuna. Chay huchamanta justificasqa kanankupaj Señor Jesús wañuspa kasqa cruzpi. Chay redención nejta Jesucristopi. Chay redención nejta Jesucristo nejta. Chay coreanos niwanku secta kasqayta. Noqataj aguantakuspa kasani. Chanta uj tiempomanta noqapis uyarillani. Noqapis nisaj secta niwanchis kasqanchista. Secta kasunman chay, a ver, cuentariway imaynatachus qan mana secta kasqaykita, qan huchayoj kajtiyki imaynataj kasanki, uj periodistapis imapis kachun, pillapis kachun, ari kani secta, pero nisqaymanta Jesús pampachawan huchayta noqa cheqan runa kani nispa, acaso noqa mayllanaychu tiyan huchayta chay yawarninwan khuchejtachu? Mana, Jesucristoj yawarnin nejta justificasqa kani chay graciannejta, chay redención nisqa cheqanchawasqanmantaña Jesucristo, noqanchis chaynejta kanchis justos, imaraykuchus Dios tataqa niwanchis justos kasqanchista, chayrayku justos kanchis, pero tukuy iglesiaspi ninku huchasapas kasqankuta, huchayoj kasqankuta. Aswan cheqanmanta mayqantaj allin cosa. Bibliaj nisqanchu noqaj nisqaychu. Qan as inteligente hina kanki chay, a ver parlarisunchis noqanchis khuska. Noqa risaj canalman, mayllamanpis risaj, parlasaj, kicharispa kay Bibliata, imallatapis noqa parlasaj. Ni pipis kanchu ruway atinankupaj. Kasunman sexto chay, imaraykutaj maqankuna atiwajchischu sectasta atipayta. Uj diasta kaypi kasani, tukuy paykuna ninku huchasapas kasqankuta. Dios tataman mana gustanchu, pero noqanchis huchanchismanta nin, pero nishallankupuni huchayoj huchayoj kanchis nispa, aswan Cristosta palabranta creenankuta, pero chayta insultaspa hina kasanku, chari. Jesucristo perdonawasqanchisña. Manaqa nimatapis ruwarqanichu. Yuyarispa kay Bibliata huchay pampachasqaña kasqa, limpichasqaña kasqa, chayta creespa kani, chanta confiaspa Jesucristopi huchayta pampachanña, mana ruwanchu huchayoj kasqayta, chanta ari huchata ruwan. Jesucristo. Pero Chay Hebreos chunkipi ñuqa ñawirispa kani kay Kay Bibliapi nin imaynatachá chaypi kasqanta allin huchata ruwasqanchista. Chantarí Jesús wañusqa kasqa huchanchisnejta, cruzpi wañusqa pay huchanchisnejta, noqanchis kanchis santificasqa imarayku. Mana kay palabrachu, mana noqa kayta parlasanichu. Clarituta niwanchis justo kasqanchista, niwanchis santo kasqanchista. Waj iglesiaspi perdonta mañakuspa kasqanku, llakiypi tarikuspa, niyta munan huchasapas kasqankumanta. Jesús niyta munan payta kasusqanta mana jinachu. Jesús crucificasqa kasqanmanta tukuy huchanchista, tukuy huchanchis kasqanta mayllasqaña kasqanta. Wakin pastores ninku chay huchanchismanta mayllasqaña kasqanta. Qonqapunchis mana chay existinchu, mana dependenchu noqanchis ruwasqanchismantachu, imata ruwasqanchismantachu. Chay perdón chamunawanchispaq Jesucristo niqta chay plannin niqta Dios Tataq plannin kachamuspa Señor Jesucristota Jesús wañuspa cruzpi noqanchispata tukuy huchanchis perdonasqaña kasqanta niwanchis. Uj día noqa ñawirispa karqani Levítico libropi, ñawirispa kani askhata Bibliata. Levítico tawata ñawirispa kani, chanta uj imaynatachus chay huchamanta mayllasqa kasqanta, imaraykuchus sacerdote chay tukuy congregación chay perdón imaynatachus kasqanta, chay uj líder tribumanta imaynatataq huchanmanta pampachasqa perdonasqa kananta nin, chanta imaynataq hamuspa kan chay runa huchasta ruwaspa kanpuni chaypi chay ofrenda, chay wañuspa chay oveja chay sombra llanthun nin Señor Jesucristota. Señor Jesús wañusqa cruzpi llawarninta hich'asqa chay ñawpaq testamentopi parlas chay uj oveja imaynatachus wañuspa kan, imaraykuchus Jesús kaspa kan, imaraykuchus chay cabra wañuspa kan chay hucha tukuchispa kasqa chayqanmanta chay huchata chay ñawpaq testamentopi chay buey chay oveja chay carga kay ñawpaqmanta Jesucristo hamunanta wañunanta huchanchisnejta chay tukuypis Israelpi suyaspanku Mesiasta askha watas chay mil wataspi chanta crucificasqa kasqanku chay chanta nin consumado es nin chanta chay consumasqa kasqanta chay obra Señorpata chay huchanchismanta perdonasqa kananchista, pero runas mana munanku chanta kanku infiernopi. Ya noqanchis nimatapis ruway atinchischu. Jesús noqanchis juchanchisnejta wañun pay. Noqanchispata juchanchista cheqanmanta sumajta runaswaña uyarejkuna. Qan pillapis rin restauranteman chay mikhun uj sumaj deliciosota chay allin sumajchu misk'ichu manachu. Noqa wawaswan imatataq mikhuy munani kayta kayta munani mikhuyta entonces mikhuna nispa niyku. Chanta niyku yunku qan paganki mamayki ajinata pagaspa kanqa nispa. Chanta uj kuti rispa karqani taximan rispa karqayku chay estación Daegu nisqaman. Imaynatataq pagasunman chay estación nisqaman 1200 uj dólar 200man. Kay ajina ashkha cantidad kay kay justo nispa. Yunku nisqa manatapis qan pagaspa kanayki tiyan kay q'altunta. Imaynatataq chanta urmasqa nispa qan kanki papasuyku chayrayku noqaqa pagaspa kaj kani cierto manachu noqa pagaspa kayman mana riy atinchischu sumaq restauranteman chanta rispa allin sumaq arí papasu tukuynintatapis pagaspa kani. Ni jayk'aj wawasniy pagaspachu kaj kanku restauranteman rispa pagankuchu paykuna ninku tatasuykupi imatapis paganqa nispa. Chay chaypaynin wawasniypata. Imallapis nipis chay Jesús llank'anan tiyan chayrayku Dios Jesucristota chay obrata ruwaspa kan chay perdón de pecado nisqata. Kay Hebreos chunka chunkapi imanintaq kay Bibliapi santificasqaña kasqanchista chay chay santificasqa kasqanchis cuerpo Jesucristonejta chay kayta ñawirinchis kayta ajnata nisqanta chay noqanchis santificasqaña kasqanchista chayqamantapuni ajinapuni chay. Kaypi ninan tiyan santificasqa kananchista. Kaypi nin santificados kananchispaj. Chaypi entonces uj duda kaspa hina chay voluntadpi santificasqaña kasqanchis chay ofrenda nisqa Jesucristonejta uj kutita wiñay wiñaypaj mana noqanchis watejmanta imatapis ruwayatisunmanchu mana kaypi nisqanchu qan ruwanaykitachu kaypi nin ruwasqaña kasqanta nispa nisan amén. Noqanchis wañuspa kan juchanchis nejta chayrayku clarito juchanchismanta perdonasqaña kasqanchista mayqanchis imachus kasqanta chay Estados Unidospipis Jesús wañusqaña pero nillankupuni wakinkuna juchayuq kanchis nispa mana noqanchasqa runaswan taripakunichu pero ajnata nispa ninku kay runas. Chaypis hina aswan rich'akuspa kanku ajinachu kay runas iglesia publicamanta ninku juchasapas kasqankuta ichari asa allin distinto hina kay Bibliamanta ichari chay voluntadninpi santificasqaña kasqanchis chay cuerpo Jesucristonejta uj wiñay wiñaypaj ajnata nispa niwanchis. Kaypi mana niwanchischu qan kaypi niwanchis qan santificasqa kasqaykitaña. Kaypi nisqan noqanchispaj ruwasqaña nin. Mana ruwanqachu nitaq noqanchis ruwananchis tiyan sino ruwasqaña Juchanchis pampachasqaña kasqantaña, mana noqanchis ni imatapis ruway atisunmanchu nispa, ajinata nisan. Mana razón kanchu no Jesús wañunanpaj chay Jesucristoman ninanchispaj ayunananchispaj, perdón mañakunanchispaj, mana chaychu. Nispataq juchanchis chay testimonio allin sut'i nisqan Jesús wañuspa chay cruzpi achayta willasan cheqanmanta. Noqa tukuy hermanos munasqas kay iglesia kananmanta uj wata pasajtin, iskay wata pasajtin, 3 watas, 5 watas pasasqanmantaña mana munaymanchu ajina tiempo pasachinaychista ajinallamantachu. Sonqoykichispi munakunaykichista munayman, chay miembroswan iglesiasmantapis parlanaykichispaj, juchasapaschus kanchis, limphu runaschus kanchis. Señor Jesús wañuspa kan crucificasqa, nisunchis juchasapas kasqanchista, chay niskanchis Jesús fracasasqanta nispa nisanki, achay mana as allinchu. Kay Bibliapi ima nisanta Jesús wañusqanta crucificasqa kasqanta, chay ratumantapacha noqanchispata juchanchis pampachasqaña kasqa, ajinata nispa nisqawanchis kay Bibliapi. Kunan wich'uychis tukuy pensamientoykichista nishawanchis, chanta Diospaj palabranta tarpunanchis tiyan ajinata sonqonchispi, sonqonkupi runaspatapis. Pero kay Bibliapi nisqawan Dios tata justo kasqayta chay qan kanki justo. Mana palabraychu pastor Oxaparpatachu, sino kay Bibliallamanta noqa parlaspa kasani kay palabranta Dios tatajta. Mana nimapis ujinachu chay voluntadninpi santificasqa kasqanchista, chay cuerpon Jesucristonejta wiñay wiñaypaj santificasqaña kasqanchista. Allin sumaj chay. Señorpaj ñawpajninpi agradecesqa sientikuyku. Chay ashkhas jamuspa iglesiapi uj chhikanmanta uj chhikan noqa ñawpajmantapachaña noqa nishani chay universidad qhichwanmanta allin cosa chantari kunan allin sumaq universidad tukuy mundomanta faltaspa estudiantes niraj rispa chaypi kasarqani. Pero chanta khuska llank'aspa universidad qhichwanpi mana noqa ruway atinichu chay cosasta, mana noqa yachanichus, pero quni clasesta, rini clasesta quspa parlaspa evangeliota. Chanta chay tukuy yachachejkunata tantaspa, chanta horasmanta comunión kapuwan, chanta parlaspa. Kunan munani kananta Imatataj ruwanay tiyan Señor Jesucristota munakunaypaj? Imaynatataj Señor Jesús entonces munakuspa kanqanku Jesusta? Allin kawsankichis Señorpaj chay qankunaman kikinpaj kawsanaykichista. Ah, Jesús nenqa, ah, qan kawsanki noqapaj. Allin sumaj jina chay mana chay obra maravillosa allin cosa. Kunan noqa reconocespa kawayku chay Quimchonpi. Chay hermanas takispa karqanku. Paykuna nisqanku takisqayku noqayku nispa. Karqanku uj iskay estudiantes chay coreanas paykuna rispa kasqanku taki. Chay coreanas takispa kanku allin sumajta. Chanta chay mana nisqanku chayta. Kunan hamuspa kan chanta chay programata apachispa karqayku payman. Ari allin ari cosa participasqayku chay grabacionpi chay empleado rispa kasqa chay universidadmanta niraj risqachu chay rey qankuna takiy munaykichischu. Kay estudiante takispa kasqanku chanta takispa kasqanku chanta hamuspa kasqa chay rey. Chay rey mana nimatapis nisqachu. Chanta chikuspa kasqa. Chanta grabación qallarisqa. Chay rey chanta nisqa, invitaychis chay wawas takisqankuta maymantataq hamuspa kanku imaynatataq sumaq takispa kanku. Paykuna ima nisqankuta. Chanta kay llaqtaman hamuspa kasqa allin cosa chay. Chanta chay rey nisqa chay secretariota chay día hamunqa pastor Oxapal chay. Pay invitananpaj. Noqa rispa karqani noqallamanta. Qanchu kanki pastor Oxapal. Ya está terminando. Ay. Mana chay extranjeros purinanku tiyan. Chanta tarinakuspa karqani chay reywan. Chay rey ima nisqataq chanta imatataq ninay tiyan predicanay tiyan evangeliota. Chanta predicaspa chay presidentesta chay 30 minutosmanta Chay 30 minutosmanta predicaspa evangeliota tukuchispa, chanta tukuchispa chay rey niwarqa: "Pastor, manachu predicay atiwankiman uj chiquitantawan?" Ay, mana, arí. Chay 30 minutostawan chanta tukuchispa karqayku. Chanta rey narqa: "Disculpaway, pastor, uj kutitawan ruwaspa karqayku chay uj kutitawan." Chanta chay rey hap'isqa salvacionta. Chay pastor predicaspa kasqa allinta rich'akuspa kan pastorman, ichari allin sumaq karqa. Chanta amigosman tukuspa karqayku. Chanta hamuspa karqa kay Coreamanpis. Chanta tarinakuspa karqa presidentewan, chanta tarinakuspa kan noqawan, chanta aswan agradecesqa sientekurqayku. Allin misionerosta kachaspa kayku tukuy mundoman. Askha misionerosta paykuna llank'aspa kasanku kay Dios tata llank'an paykunanejta. Chay tukuy llajtaspi aceptaspa kasanku evangeliota, allin kusisqa kasanku p'achay chay sutinmanta. Allin agradecesqa sientekuni chay obra junt'akojtin. Llank'ajtinchis chay evangelio, Señorpaj evangelio nejta, Dios tata pachaj kutita llank'aspa kan. Chay noqanchis llank'anchis chay noqanchis nejta pay llank'aspa kan. Ama saqespa kaychischu imallatapis Dios tatajman, ultimuta Dios tatajtaraj ruwaychis, chanta qankunajta ruwaychis. Primeritupi Dios tatajtaraj, chaymanta qankunajta Dios tata yanapaspa kanqa, chanta qankuna junt'ankichis voluntadninta Dios tatajta chay. Predicani noqapis kay Coreapi, chanta predicaspa kay Americapi uj tiempomanta askha runas Americapi jap'iqaspa kanqanku chay juchankumanta may pampachasqa Americapi askha chay gozakuspa kan Dios tata, Dios tata llank'aspa kan, mana dudaspa chukayku. Chay wataman hamuspa kay wata pasasqanmantaña sonqonchista jich'asunchis chay obranpaj. Dios tata qosonqachis uj graciata, bendicionta infinitata qankunaman. Kay kama kawsaspa kanchis ajinata chay eneromanta rikuychis mayqenchus obran Dios tatajta kasqanta qankuna sientinkichis sonqo Dios tata sonqonwan chay qankuna jap'aqaspa kankichis bendicionninta Dios tatajta. Chay obranta Dios tatajta jap'aqaspa kankichis. Noqa ni pipis kanichu, pero askha presidenteswan tantakuspa kani. Chanta evangeliota predicaspa chay evangeliota Dios tata kicharispa kan chay punkusta. Ama qankuna piensaychischu kawsayta qankuna kikinmantawan. Dios tata munanqa qankuna imaynatachá kawsanaykichista. Orasunchis. Dios tatay, allin agradecespa kayku. Señor, qan saqespa kawayku tukuy noqayku necios kayku, ch'ichis kayku, sajras kayku, pero qan noqaykuta wawaykita hina qhawarikuwayku. Pero noqayku nejta qan llank'aspa kanki chay allin sumaq cosa, chay esperanzaykupis qanllapi, Dios tatapi. Noqayku kawsay munayku Señorpi, Señor noqayku nejta kawsan chay allin askha kutipi aswan bendito chay. Juch'uymantapacha juch'uymanta parlan noqa qhaspa karqani Señor chay viejo kanaykama Señor qospa kan askha bendicionta. Señor, bendice kay campañata, agradecespa kayku oraspa. Gracias te.